Nyob rau tag kis hnub tshiab thaum sawv ntxov ntawd ces kuj txawm pom muaj ib tug tub rog khiav sa ntws los mus txog ntua txhos caug ntua rau ntawm nws huab tais hauv ntej. Nws thiaj li txawm hais rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, muaj ob tug neeg tuaj txog rau nraum vaj loog, muaj ib tug hais tias nws yog kws kho mob, nkawd yuav tuaj nruas xyuas ntxiv huab tais tus mob no. Niam huab tais thiaj li txawm teb ntua hais tias, Nkawd yog leej twg, thiab leej twg yog tus uas mus caw nkawd tuaj, ua cas nkawd ho tuaj rau ntawm no? Thaum ntawd cov tub rog txawm teb hais tias, Tsis paub li thiab lauj niam huab tais lauj. Tab sis nkawd hais li ntawd xwb. Thaum ntawd niam huab tais kuj xav zoj hais tias, txawm yuav yog tus kws kho mob tshab dij npaum li twg los yeej tsis muaj leej twg uas yuav kho tau txiv huab tais, vim hais tias txiv huab tais twb tau haus cov tshuaj dab tag mus rau nws lub nrog cev lawm. Lub sij hawm ntawd niam huab tais tsis kam ob tug kws kho mob ntawd los, los zoo yam li niam huab tais yog tus uas ua phem rau txiv huab tais lawm thiab. Ces niam huab tais thiaj li tau tso cai rau nraug Yaj Suab thiab tub Vaub Kib nkawd nkag los mus rau hauv. Thaum nkawd nkag los mus txog rau hauv ces nkawd thiaj li txawm los mus saib txiv huab tais. Tub Vaub Kib los mus zaum ntua rau ntawm ib sab, txiv huab tais ces sab sab pw qi muag nti lawm xwb. Thaum ntawd tub Vaub Kib thiaj li txawm tuav kiag txiv huab tais sab tes, nws ua kua muag ntws si tawm plaws tam sim ntawd. Tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, nraug Yaj Suab thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, nraug Yaj Suab yog ib tug kws kho mob kho nkeeg. Yog li no nraug Yaj Suab xav kom lawv tawm mus kom tag, es cia nraug Yaj Suab nkawd ob leeg nyob kho txiv huab tais xwb. Thaum ntawd niam huab tais yeej tsis kam kiag li, niam huab tais hais tias, Tsis tau, yog hais tias peb tawm mus tag lawm tseem ib ntsis neb ua li cas, neb tua txiv huab tais neb yuav ua li cas no? Mas peb yuav tsum tso neeg nyob rau ntawm no zov nraim neb xwb, peb yuav tsis tawm mus rau qhov twg kiag li. Thaum no nraug Yaj Suab thiaj li txawm teb hais tias, Tsis ua li cas los mas, yog hais tias neb ho xav nyob ntawm no zov wb no los tau kawg. Thaum ntawd nraug Yaj Suab txawm thau hauv nws plab tsho los ua ciav txawm tau ib hwj tshuaj. Ces nraug Yaj Suab txawm cia li tso plhuav peb teev tshuaj mus ntub kiag rau tus txiv huab tais ntawd lub qhov ncauj xwb. Ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb ces txiv huab tais txawm cia li hnov dheev, nws txawm cia li rua kiag qhov muag los. Nws saib rau ntawm nws ib sab ua ciav txawm pom muaj ob tug tub hluas zoo nraug ntxiag, muaj ib tug mas tuav rawv txiv huab tais sab tes xwb ua kua muag ntws si. Txiv huab tais hnov los ces txiv huab tais thiaj li txawm hais tias, Me tub, koj yog leej twg? Yog ua li cas koj thiaj li quaj thiab? Thaum ntawd tub Vaub Kib saib zoj, ua ciav nws txiv huab tais hnov lawm tiag lauj. Thaum ntawd tub Vaub Kib txawm teb ntua hais tias, Thov txim txiv huab tais, nyuag yau tsuas yog ib tug kws kho mob. Nyuag yau tuaj ntawm no yog tuaj nruam xyuas thiab saib koj tus mob xwb. Thaum ntawd txiv huab tais thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, ob tug me tub, neb mas yog ob tug uas tshab lij kawg nkaus li. Neb kho kuv zoo lawm, kuv hnov tau hais tias kuv lub cev muaj zog tshaj qhov qub. Ua li qhia neb ob lub npe los rau kuv thiab puas tau? Thaum ntawd tub Vaub Kib thiab nraug Yaj Suab nkawd thiaj li txawm qhia nkawd ob lub npe tag mus rau txiv huab tais. Nraug Yaj Suab txawm los hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, koj yuav tsum tau ceev faj tej khoom noj khoom haus thiab, vim muaj neeg siab phem xav kom koj tuag, mas txhua txhua hnub twg lawv yeej tso li peb teev tshuaj rau koj haus. Tsuas tshuav li peb lub hlis tom ntej no ntxiv xwb, yog hais tias leej twg los pab cawm tsis tau koj, ces koj yuav tag lub neej txoj sia. Tiam sis zoo qhov hais tias wb ho los ncav, es wb los pab tau koj lawm xwb. Tam sim no mas wb twb cheem tau koj tus mob hauv koj lub nrog cev tawm tag lawm, thiab twb muab cov tshuaj txhaum tshuaj daws ntawd mus tua cov kab mob ntawd tuag tag. Mas zaum no cov kab mob ntawd yuav tsis muaj nyob rau koj lub nrog cev lawm. Yog li no cov zaub mov uas koj yuav noj txuas ntxiv tom ntej no, koj yuav tsum tau saib xyuas thiab ceev faj kom zoo, vim muaj neeg tab tom xav kom koj tuag ntag. Thaum ntawd txiv huab tais thiaj li txawm nug hais tias, Ua li leej twg yog tus uas xav kom kuv tuag? Nraug Yaj Suab tab tom yuav qhia rau txiv huab tais xwb, ces nws huab tais txawm khiav si sab puag tod los txog ntua rau ntawd los tuav kiag txiv huab tais sab tes. Koj txiv, koj twb hnov lawm los? Koj zoo lawm puas yog? Ua cas yuav ua rau kuv zoo siab ua luaj li koj txiv? Ntawm no yog ob tug kws kho mob uas kuv ntiav thiab kuv thov tuaj pab koj ntag koj txiv. Niam huab tais ces hais kiag li ntawd rau txiv huab tais. Txiv huab tais kuj zoo siab hlo luag ntxhi rau niam huab tais lawm thiab. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, nraug Yaj Suab txawm hais rau tub Vaub Kib hais tias, Me kwv, txiv huab tais twb zoo zog lawm ces mus wb rov qab tso, tag kis wb mam li rov qab tuaj saib txiv huab tais dua. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces txiv huab tais thiaj li txawm cheem zoj hais tias, Tos tso ob tug me tub, koj niam thiab cov tub rog, nej cia li mus nrhiav ib chav kom zoo rau nkawd so. Nkawd yuav tsum tau nrog kuv nyob kom txwm li peb hnub tom ntej no nruam xyuas kuv tus mob seb ua li kuv tus mob zoo puas tau tu qab tso. Yog nkawd yuav mus los mam li cia nkawd mus. Thaum ntawd xwb ces nws huab tais thiaj li txib kiag rau nws cov tub rog, ces lawv thiaj li txawm coj kiag nraug Yaj Suab thiab tub Vaub Kib nkawd mus so nyob rau puag tom ib chav lawm. Txawm nyob kiag rau tib hmo ntawd kiag xwb, nraug Yaj Suab mloog ua ciav zoo li txawv txawv. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm hais rau kwv Vaub Kib hais tias, Kwv Vaub Kib, raws li kuv xav mas nyob rau hmo no niam huab tais yeej yuav tsum tso neeg tuaj tua wb xwb xwb li, mas wb yuav tsum tau ceev faj thiab na. Kwv Vaj Kib txawm teb ntua hais tias, Kuv los kuj xav paub seb ua li tus niam huab tais no txuj kuv yuav muab lub siab lim hiam npaum li cas. Kuv yuav tsum maj mam nthuav kom tawm qhov tseeb kom tag rau txiv huab tais paub xwb xwb li. Lub caij lub nyoog sij hawm ntawd kiag xwb ces nkawd kuj txawm los mus pw rau saum txaj. Nkawd muab daim pam los mus npog rau nkawd lub ntsej muag tag li. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ua ciav nkawd mloog zoo zoo txawm hnov lub qhov rooj qhib plho nrov qev no ntag. Txawm muaj plaub tug neeg npog ntsej muag nqa ntaj huv tib si nkag plaws los txog ntua rau sab hauv tsev. Thaum ntawd plaub tug neeg npog ntsej muag ntawd thiaj li tib plhaw muaj ob tug rho nkawd ob rab ntaj los mus nkaug tib tag rau nraug Yaj Suab thiab Tub Vaub Kib nkawd, ua rau nrov ruam rau hauv daim pam lawm. Tab sis lub sij hawm thaum uas nkawd muab daim pam ntawd cem kiag tam sim ntawd ua cas nyob rau hauv ces yog ob lub hauv ncoo ntev ntev lawm xwb, ho tsis pom nraug Yaj Suab thiab Tub Vaub Kib nkawd lawm. Ua rau lub sij hawm ntawd kiag xwb ces plaub tug neeg phem ntawd xam zoj zeeg rau pem rau nrad. Tos nco xwb ces nraug Yaj Suab nkawd twb tawm plaws rho ntaj tua tib tag nrov sib seeb, ua rau plaub tug neeg phem ntawd tuag tag nrho rau ntawm chaw ntawd lawm. Thaum nkawd twb muab plaub tug neeg phem ntawd tua tuag tag lawm, nraug Yaj Suab thiaj li hais rau Kwv Vaub Kib hais tias, Zaum no lawv cov neeg tuag tag lawm, mas wb yuav nyob tsis tau rau ntawm no, wb yuav tsum tau tawm ntawm qhov chaw ntawm no mus xwb. Vim ntshai tsam ib me ntsis ces txiv huab tais paub, txiv huab tais ho yuav tso tub rog tuaj muab wb puav tua thiab. Xyov thaum ntawd wb yuav ua li cas thiaj yuav khiav dim. Thaum ntawd kiag ces Tub Vaub Kib thiab nraug Yaj Suab nkawd thiaj li muab hau kev tawm tuaj mus. Ua cas nkawd tawm plaws ntawm chav ntawd tuaj txog ntua rau puag nram tiaj xwb, ces tub rog puv nkaus hauv tiaj ntag. Cov tub rog ces lawv twb npaj txhij txhij nyob rau puag nram tiaj tos Tub Vaub Kib thiab nraug Yaj Suab nkawd lawm xwb. Thaum ntawd cov tub rog ces qw ntshoo nrooj muab nkawd vij tag nrho. Ua ciav txawm pom niam huab tais tshwm plaws hauv los. Niam huab tais thiaj li txawm hais kiag rau nraug Yaj Suab thiab Tub Vaub Kib nkawd hais tias, Neb ob tug ntawm neb yog leej twg? Ua li cas neb tsis muaj cuab kav tuaj tsim kev kub ntxhov rau hauv peb lub vaj loog no thiab? Zaum no neb tau tua peb cov neeg lawm mas neb yuav khiav tsis dim kiag li ntag lauj. Niam huab tais los nws yeej muaj zoo nws ib lub tswv yim kawg nkaus li, nws yuav tsum tso neeg mus tua nkawd. Yog hais tias tua tsis tau nkawd es nkawd muab cov neeg ntawd tua tuag tag lawm, ces niam huab tais mam li tso tub rog mus zov kev thiab txhom ntes kom tau nkawd coj mus tua pov tseg xwb. Niam huab tais lub tswv yim yog qhia tau hais tias nkawd tua niam huab tais cov neeg tuag lawm no. Yog li lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb, nraug Yaj Suab thiaj li txawm teb ntua thiab hais rau niam huab tais hais tias, Ub, niam huab tais, wb yeej yog ob tug kws kho mob uas tuaj nruam xyuas thiab saib txiv huab tais xwb. Cov neeg uas tso tuaj ntawd twb yog koj cov xwb los sav, ua li cas koj tseem ua txuj ua tus tsis paub thiab? Lub sij hawm ntawd niam huab tais thiaj li txawm teb ntua hais tias, Neb muab pov thawj qhov twg los hais tias yog kuv tso tuaj tua neb no? Tub rog, tsis txhob hais dab tsi, yeej meem tawm tsam thiab ntes kom tau ob tug nyuag neeg ntawm no seb. Nkawd tsuas yog ob tug tub sab xav tuaj tua neeg hauv vaj loog xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb ces nraug Yaj Suab thiaj li txawm hais kiag rau Tub Vaub Kib hais tias, Kwv Vaub Kib, txog caij txog nyoog uas koj yuav siv koj tej txuj tej ci lawm lauj. Thaum ntawd pom Tub Vaub Kib thau hlo nws rab ntaj taw ntshis rau saum ntuj nkaug tib tag rau hauv av xwb, ua rau cov tub rog uas tuaj muab nkawd vij tag ntawd ces ya tag li ntag. Tshuav cov deb thiaj li tsis ua li cas xwb. Thaum ntawd Tub Vaub Kib thiaj li nthe nqho hais tias, Leej twg tsis xav tuag yeej meem txav mus, leej twg xav kom caj dab tu ces nkag los ntag. Thaum ntawd muaj ib txhia tub rog ces lawv twb ntshai twb thim rov qab lawm xwb, tiam sis muaj ib co ces yeej tseem nam qhi rho ntaj khiav si tuaj ntag. Thaum ntawd Tub Vaub Kib thiaj li laim nws rab ntaj tib tag tuaj mus xwb, muaj peev xwm xav ua rau cov neeg ntawd caj dab tu tag nrho tuag pawg lug lug. Lub caij lub nyoog sij hawm ntawd Tub Vaub Kib thiaj li nthe nqho hais tias, Leej twg tseem xav tuag ntxiv thiab yeej meem txav los ntag, kuv yeej tsis tseg nej cov ntsej muag ntawd nej ib tug txoj sia kiag li. Thaum ntawd Tub Vaub Kib thiaj li rho ntaj muab cov tub rog ntawd tua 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 tuaj yuav tag, muaj ib co ntshai ces lawv txawm khiav thim rov qab tag. Thaum no niam huab tais saib zoj, ua ciav ob tug neeg ntawm no tsis yog ob tug neeg rog rig, nkawd tej txuj tej ci yuav muaj peev xwm thiab yuav loj tag npaum li no. Kawg hais tias niam huab tais cov tub rog coob tag npaum li ntawd los twb tseem puav ntes tsis tau nkawd thiab. Muaj ob tug tub rog thiaj li tau coj kiag niam huab tais khiav. Lawv khiav kiag los ob peb ruam rau tom ntej zog no xwb, ces ua cas nraug Yaj Suab twb sawv nyob tav lawv kev lawm. Thaum ntawd niam huab tais ob tug tub txib thiaj li rho ntaj qw nrov nrov khiav si mus rau ntawm nraug Yaj Suab. Nraug Yaj Suab rho hlo nws rab ntaj tib laig muab rab ntaj ntxig nkaus rau hauv nab xwb, ces ua rau ob tug tub txib ntawd twb tuag khwb rwg rau ob sab nrov pig poog rau ntawd lawm. Tshuav niam huab tais lawm xwb, niam huab tais ces ntshai li ntshai thaub qab ncho, ua cas ntsia kiag rau tom qub qab, ces Tub Vaub Kib nqa nws rab ntaj los ntshav liab ploog nkag nav puag tod los. Niam huab tais ces ntshai li ntshai cia li zaum ntua rau hauv av lawm xwb. Niam huab tais hais rau Tub Vaub Kib thiab nraug Yaj Suab nkawd hais tias, Neb yog leej twg? Yog ua li cas neb ho yuav tuaj ua li no rau kuv? Thaum ntawd tub vaub kib thiaj li taw ntshis nws rab ntaj mus rau niam huab tais, thiab hais rau niam huab tais hais tias, Koj nco tsis tau 18 lub xyoo dhau los lawm no, hais tias koj tau ua dab tsi mus lawm? Niam huab tais thiaj li txawm xav zoj poob siab nthav ua cas nws ho nug txog li no thiab. Ntshe nws yog ib tug neeg uas nyob rau ntawm qhov hej kas ntawd thiab pob. Niam huab tais txawm teb dag rau nkawd hais tias, Neb hais dab tsi li koj, ua cas kuv tsis to taub thiab tsis nkag siab kiag li? Thaum ntawd tub vaub kib nkawd thiaj li muab niam huab tais coj mus, ces nkawd twb coj niam huab tais tawm mus rau sab nraud. Thaum lawv mus txog rau ntawm ib lub me nyuam tsev, lub sij hawm ntawd kiag xwb, niam huab tais ces nyob rau sab nraum zoov no. Tub vaub kib thiaj li nkag plaws mus rau sab hauv tsev. Tub vaub kib thiaj li txawm coj kiag yawg Kuam tawm plaws tuaj, yawg Kuam ces yeej raug khi nws ob sab tiav rau tom nraub qaum. Thaum ntawd thiaj li tib ncaws ua rau yawg Kuam txhos caug ntua, rho loo ntaj twb nkaus rau yawg Kuam lub caj dab. Niam huab tais pom dheev hais tias, Ub, ua cas lawv txawm siv ntes tau yawg Kuam lawm lauj? Thaum ntawd tub vaub kib thiaj li hais rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, zaum no koj yuav kam lees koj lub txim txhaum lawm los tsis kam? Yog hais tias koj tsis kam, kuv yuav muab neb ob lub caj dab txiav kiag tam sim no ntag. Thaum ntawd kiag xwb niam huab tais thiaj li hais kiag rau yawg Kuam hais tias, Tus ntawm no kuv twb tsis paub hais tias nws yeej twg, yog ua li cas koj thiaj li quab yuam kuv li no? Koj tsis txhob quab yuam kuv kiag li, hais txog tus yawg Hmoob laus no kuv yeej tsis paub nws. Thaum ntawd kiag xwb, tub vaub kib thiaj li rho nws rab ntaj maj mam suam ntawm yawg Kuam lub caj dab kom yawg Kuam cia li hais tam sim no. Thaum ntawd yawg Kuam thiaj li hais kiag rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, koj twb pam xeeb yog ib tug niam huab tais diam, ua cas koj tseem tsis kam pab kuv thiab? Koj puas paub hais tias tus sawv nyob rau ntawm ib sab no yog leej twg? Nws ces txawm yog tus niam huab tais yau tus tub uas peb tau siv tshuaj thiab muab nws txia ua vaub kib ntawd ntag. Nws rov qab los lawm. Thaum niam huab tais pom dheev thiab paub kiag hais tias, Ub, ntawm no ces txawm yog tus niam huab tais yau tus tub ntag lauj. Ua rau niam huab tais hlob ces ntshai li ntshai xwb cia li zaum ntua rau hauv av tam sim ntawd. Thaum ntawd niam huab tais hlob thiaj li hais tias, Tsis, yeej tsis txaus ntseeg kiag li hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob. Vim li cas tiag es txhua yam txhua tsav thiaj li zoo li no lawm? Lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Kuam thiaj li txawm hais kiag rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, lub ntuj yeej muaj qhov muag tiag, zaum no wb txoj kev txhaum, txoj kev npam kev khaum los txog rau wb lawm tiag, wb thiaj li khiav tsis dim lawm. Qhov zoo tshaj plaws wb cia li los mus lees wb lub txim txhaum lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb niam huab tais ces co co taub hau xwb, Tsis, kuv tsis yog ib tug neeg txhaum, kuv yeej tsis kam los lees kuv lub txim kiag li, vim kuv twb tsis tau ua dab tsi. Txhua yam txhua tsav no yog koj tus ntawm koj ua tus ua xwb. Thaum ntawd yawg Kuam thiab niam huab tais nkawd thiaj li txawm sib cav lauj. Niam huab tais thiaj li txawm hais rau yawg Kuam hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko, koj tsis txhob iab hiam kuv li koj na. Txhua yam txhua tsav no yog koj nqis tes ua koj xwb, ua cas hnub no koj tseem los muab iab hiam rau kuv thiab? Thaum niam huab tais hais li ntawd rau yawg Kuam ces yawg Kuam thiaj li txawm hais kiag thiab teb ntua rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, txhua yam txhua tsav no twb yog koj ntiav nyiaj rau kuv xwb los sav. Tsis tas li ntawd xwb los lub sij hawm ntawd koj tseem muab niam huab tais yau tua pov tseg lawm thiab. Twb yog koj tso koj cov tub rog mus ntes niam huab tais yau coj mus tua pov tseg npog nroj ntsuab lawm ne, ua cas koj tseem hais li koj thiab? Thaum nkawd sib cav xwb ces txhua yam txhua tsav thiaj li tawm zuj zus tuaj. Thaum tub vaub kib thiab nrog Yaj Suab nkawd hnov tag nrho tej teeb meem tshwm sim ntawd, nkawd thiaj li rho ntaj los mus twb nkaus rau niam huab tais lub caj dab lawm thiab. Lub sij hawm ntawd nrog Yaj Suab ces rho ntaj twb nkaus niam huab tais caj dab, ho nyob li ntawm tub vaub kib ces rho ntaj twb nkaus rau yawg Kuam lub caj dab, maj mam suam tuaj mus lawm xwb. Lub sij hawm ntawd nkawd thiaj li txawm hais tias, Wb yuav coj neb rov qab mus rau tom vaj loog. Neb yuav tsum mus hais neb txoj kev txhaum ntawm ko kom tag nrho mus rau txiv huab tais mloog na. Yog hais tias neb tseem tsis kam hais thiab ces wb cia li muab neb tua kiag ntawm no lawm xwb. Thaum ntawd kuj yog hais tias ua rau niam huab tais thiab yawg Kuam nkawd ntshai kawg nkaus li. Ces nkawd thiaj li txawm tau lees lus thiab teb rau nrog Yaj Suab nkawd hais tias, Ua li ntawd, thov nrog Yaj Suab thiab tub vaub kib nkawd tsis txhob tua niam huab tais nkawd, nkawd mus txog tod nkawd mam li qhia qhov tseeb rau txiv huab tais paub no. Ces lub caij lub nyoog sij hawm ntawd kiag xwb lauj, tub vaub kib thiab nrog Yaj Suab nkawd thiaj li tau coj niam huab tais thiab yawg Kuam nkawd mus txog rau puag tom lub rooj loog. Ua ciav cov tub rog nyob rau puag tod uas yog txiv huab tais cov tub rog pom. Thaum ntawd ces cov tub rog thiaj li txawm khiav los mus muab lawv vij tag nrho. Nkawd ces yeej taw ntshis nkawd ob rab ntaj rau ntawm niam huab tais nkawd caj dab xwb, nthe nqho hais tias, Nej cia li zam kev tam sim no, wb xav coj ob tug neeg ntawm no mus ntsib txiv huab tais, yog leej twg tseem txav los ze thiab, niam huab tais thiab yawg Kuam nkawd caj dab tu nrho tam sim no ntag. Ua rau cov tub rog ntawd lawv thiaj li ntshai txav deb deb, ces lawv thiaj li tsis muaj cuab kav los ua tau li cas rau nrog Yaj Suab thiab tub vaub kib nkawd. Thaum nkawd mus txog ntua rau hauv vaj loog, txog ntua rau hauv lub tuam tsev huab tais loj, thaum txiv huab tais pom dheev hais tias ua cas ob tug hluas nag hmo txawm cia li ntes thiab coj niam huab tais los li ntawd. Lub sij hawm ntawd kiag xwb txiv huab tais thiaj li nthe nqho hais tias, Tub rog, tsuaj tsuaj cia li los mus pab niam huab tais tam sim no. Thaum ntawd kiag xwb Nraug Yaj Suab thiaj li nthe nqho thiab thiaj li txawm teb ntua hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, yog hais tias koj xav paub hais tias leej twg yog tus uas tua koj tus niam yau thiab tua koj tus tub, tsis tas li ntawd xwb los leej twg yog tus uas xav kom koj tuag thiab niaj hnub tso tshuaj rau koj haus, niam huab tais paub tag txhua yam txhua tsav, cia nws mam li ua tus qhia rau koj. Lub sij hawm thaum niam huab tais los txog ntua rau ntawm txiv huab tais lawm ces niam huab tais txawm hais kiag hais tias, Txiv huab tais, koj txhob ntseeg. Ob tug nyuag neeg phem ntawm no, nkawd xav quab yuam kuv xwb. Nkawd yeej muaj zoo nkawd ib lub hom phiaj dab tsi lawm ntag. Thov koj tsis txhob ntseeg nkawd es thov koj ntseeg kuv txiv huab tais. Kuv yeej tsis muaj pluaj siab phem yuav ua li ntawd rau koj kiag li. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab nkawd paub hais tias niam huab tais tsis kam hais lawm, ces Tub Vaub Kib thiaj li txawm rho nws rab ntaj maj mam suam rau ntawm Yawg Kuam lub caj dab, kom Yawg Kuam cia li qhia qhov tseeb tam sim no. Yog Yawg Kuam tsis qhia qhov tseeb ces Tub Vaub Kib yuav muab Yawg Kuam tua kiag ntawm no xwb. Txawm hais tias Tub Vaub Kib yuav khiav tsis dim los tsuas yog tua tau Yawg Kuam tuag xwb no. Thaum ntawd mob Yawg Kuam dhau li ces Yawg Kuam thiaj li txawm tau hawm kiag pe kiag txiv huab tais, Thov koj los txiv huab tais, thov koj zam txim rau kuv thiab. Kuv lees txhaum lawm, nyuag yau mam li lees qhov tseeb thiab mam li qhia kom tag txhua yam txhua tsav rau koj los txiv huab tais. Thaum ntawd Yawg Kuam thiaj li mam qhia hais tias, Txiv huab tais, tus uas tua koj tus niam yau thiab tua koj tus tub ces txawm yog niam huab tais hlob xwb. Tsis tas li ntawd xwb los niam huab tais hlob kuj tseem tau kom kuv ua tshuaj rau koj haus txhua txhua lub hlis thiab. Mas cov tshuaj txhaum uas nyob rau koj lub nrog cev txawm yog kuv yog tus tsim thiab yog tus uas muab rau niam huab tais hlob nqa los rau koj haus ntag. Tsis tas li ntawd xwb los yav ntuj puag thaum mas koj tus niam yau yug tau ib tug tub. Lub sij hawm ntawd nws tus me tub peb tau ua khawv koob thiab muab nws txia ua vaub kib lawm. Ho hais txog ntawm niam huab tais yau txoj kev tuag ntawd, ces yog tim niam huab tais hlob ua tus nqis tes tua thiab muab pov tshoob dej mus lawm, thiaj li tsis muaj neeg nrhiav ntsib thiab nrhiav pom niam huab tais yau lub cev li. Zoo qhov uas koj tus tub ho tsis tau tuag, koj tus tub rov qab los lawm txiv huab tais. Koj tus me tub ces txawm yog tus nyob ntawm kuv ib sab no ntag. Niam huab tais mloog zoj ua cas Yawg Kuam cia li muab qhia tag txhua yam txhua tsav li lawm. Thaum ntawd ua rau niam huab tais npau taws heev li. Niam huab tais thiaj li tib nthos txeeb kiag tau Nraug Yaj Suab rab ntaj, hais kiag hais tias, Koj nyuag ntsej muag laus ntawm koj, ua li cas koj yuav muaj plhus tag npaum li koj, koj yuav nrag loj ua luaj li? Niam huab tais cia li nqa kiag Nraug Yaj Suab rab ntaj los mus nkaug tib tag ntawm uas Yawg Kuam hauv siab ua nws tshab plaws rau tom nraub qaum. Rho hlo ua rau Yawg Kuam cia li tuag tib tug zoo li cas nyob rau ntawd. Thaum no haj yam qhia tau rau txiv huab tais hais tias tej uas Yawg Kuam hais no yeej muaj tseeb lawm lauj. Txiv huab tais thiaj li nthe nqho rau cov tub rog hais tias, Tub rog, tsuaj tsuag neb cia li los ntes thiab txhom niam huab tais tam sim no seb. Thaum ntawd cov tub rog thiaj li ncaj qha los mus ntsiab nkaus txhom kiag tau niam huab tais. Thaum ntawd niam huab tais thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, koj tsis txhob ntseeg lawv kiag li. Tej no tsuas yog lawv tej lus iab liam kuv nkaus xwb, kuv yeej tsis tau ua li ntawd, thov koj ntseeg kuv thiab txiv huab tais. Txiv huab tais yeej tsis mloog li, txiv huab tais nthe nqho hais tias, Neb cia li coj nws mus kaw ua ntej tso. Lub sij hawm ntawd cov tub rog cia li muab niam huab tais hais kiag tawm plaws mus lawm, thiab cov tub rog los kuj txawm cia li los mus muab Yawg Kuam hais tawm plaws mus lawm thiab. Lub sij hawm ntawd xwb txiv huab tais thiaj li ntsia ntsoov los mus rau ntawm Tub Vaub Kib, thiaj li hais rau Tub Vaub Kib hais tias, Koj ces txawm yog kuv tus me tub ntag puas yog? Tos kuv hais tias thawj thawj zaug kuv pom koj xwb ua cas koj kuj mus yuav ntws si, zoo yam li koj txhawj xeeb txog kuv heev li. Tsis tas li ntawd xwb los zoo yam li koj muaj ib tso uas thooj zoo ib yam li kuv thiab. Thaum ntawd kiag xwb Tub Vaub Kib thiaj li txhos caug ntua rau hauv av ua kua muag ntws si. Tub Vaub Kib thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv thov txim qhov kuv los qeeb zog lawm, es kuv twb yuav luag los pab tsis ncav koj thiab yuav los pab tsis tau koj. Tab sis zaum no kuv ua koj tub rov qab los lawm, kuv yuav ua tus los tiv thaiv koj nawb mog txiv. Txiv huab tais zoo siab heev li, txiv huab tais thiaj li sawv tsees los mus qawm liag nws tus me tub. Thaum no tub huab tais thiab txiv huab tais nkawd rov los mus sib ntsib, yog ib txoj kev uas zoo siab tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Tub Vaub Kib thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv, qhov uas kuv rov qab ciaj sia los ua tib neeg li no, ces twb vim yog muaj tus tij laug ntawm no nws lub npe hu ua Nraug Yaj Suab. Nws yog tus uas pab cawm kuv thiab pab kuv tag nrho txhua yam txhua tsav, es kuv thiaj li rov qab muaj hnub no thiab tau los mus ntsib koj xwb txiv. Yog hais tias tsis txhob muaj nws mas xyov kuv tseem yuav zoo li cas li lawm. Ua rau txiv huab tais zoo siab heev li, ces txiv huab tais thiaj li txawm muab peb hub nyiaj peb hub kub mus rau Nraug Yaj Suab. Tab sis Nraug Yaj Suab tsis kam yuav. Nraug Yaj Suab hais rau txiv huab tais thiab Tub Vaub Kib nkawd hais tias, Kuv zoo siab nawb, uas hnub no neb ob txiv tub tau rov qab los sib ntsib lawm, thiab paub tag txhua yam txhua tsav teeb meem tshwm sim yav tag dhau los. Luag hais tias tus neeg phem yeej tsis yeej tus neeg zoo ib zaug kiag li. Tsuas yog tus neeg uas ua zoo xwb mas nws thiaj li tau ntuj ntoo. Tus neeg phem ces yuav tau txais txoj kev khawm zoo li ntawd. Lub caij lub nyoog sij hawm ntawd xwb, lawv thiaj li tau muab niam huab tais rau txim, cia niam huab tais ua ib tug qhev uas los mus cheb qab vaj tsib taug nyob tau tib tug khaub khaub hlab. Ho hais txog ntawm niam huab tais cov tub rog thiab nws cov neeg ces txiv huab tais twb tau muab rhuav tshem tag lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd thiaj li mus pab tau Tub Vaub Kib lawm, ces nkawd thiaj li mam muab hauv kev tawm ntawm lawv lub nroog no mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej lawm thiab xwb. Nyob rau tom hauv ntej txoj kev uas Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd yuav mus, ces kuj txawm muaj ib lub zos Moob. Lub zos Moob ntawm no kuj tsis yog ib lub zos loj loj thiab, tab sis cov niam txiv leej me pej xeem uas nyob rau hauv lub zej lub zos no sawv daws yeej sib hlub sib pab. Yog li no, txawm muaj ib tug tub nws lub npe hu ua Nuj Qeeg no, mas nws yog ib tug uas txawj txawj qeej tshaj plaws li lauj. Niam txiv leej me pej xeem leej twg los yeej qhuas yeej cav txog nws lub koob lub npe xwb, hais tias tub Nuj Qeeg no mas thiaj li yog ib tug uas txawj qeej thiab tshuab qeej tau zoo tiag tiag. Thaum twg yog hais tias nws nrhiav qeej tawg qeej lawm mas, niam txiv leej me pej xeem yeej tuaj ntxov tuaj saib tsheej niag pawg. Lub sij hawm ntawd xwb ces tub Nuj Qeeg nws twb muaj hnub nyoog yog 22 lub xyoos lawm, tab tom zoo zoo nraug muaj muaj peev xwm ntag. Nws yog ib tug me tub loj siab ntshua plhu xoob xaiv. Txawm nyob muaj ib hnub ces tub Nuj Qeeg txawm mus tshuab qeej rau lawv ib tug ntxhais sawv kev mus ua nyab nyob rau nraum ib lub zos Moob. Yog li no thaum tub Nuj Qeeg twb mus tshuab tshuab qeej hnub ntawd ib hnub, thaum tub Nuj Qeeg los mus so, ces nws thiaj li txawm pom muaj ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj heev li. Pom nws nyob rau tom ib lub rooj tog ntsia ntsoov ua lub ntsej muag luag ntxhi tuaj rau Nuj Qeeg xwb. Tus ntxhais hluas nkauj Moob ntawd nws lub npe hu ua Tshua Nplaim no. Ces thaum Nuj Qeeg pom dheev Tshua Nplaim ces ua ciav Tshua Nplaim yuav yog ib tug ntxhais uas txawj zoo nkauj ua luaj li. Thaum ntawd Nuj Qeeg thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas tav ntuj li no kuv nyuam qhuav pom thawj thawj tug hluas nkauj no thiaj yog tus uas kuv nyiam tshaj plaws xwb. Yuav ua li cas ne? Cia kuv ho sim mus nrog nws tham ob peb lo lus seb. Thaum ntawd Nuj Qeeg txawm muab nws rab qeej tso plhuav cia, ces Nuj Qeeg thiaj li txawm sawv tsees mus zaum ntua ze ze rau ntawm Tshua Nplaim. Nuj Qeeg thiaj li txawm tau nug rau Tshua Nplaim hais tias, Tus muam, koj txhob xav li cas, kuv zaum ntawm koj ib sab no nrog koj tham ob peb lo lus thiab yom. Tshua Nplaim txawm teb ntua ua lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Tshua Nplaim thiaj li txawm hais rau Nuj Qeeg hais tias, Tau kawg los mas tus nus. Thaum ntawd Tshua Nplaim txawm nug hais tias, Ua li koj muaj dab tsi xav nrog kuv tham tus nus zoo nraug? Nuj Qeeg txawm luag luag thiab teb ntua hais tias, Koj mas thiaj li yog tus muam zoo nkauj pob. Ua li thov paub koj lub npe thiab koj hu li cas thiab koj yog leej twg nyob qhov twg tuaj? Thaum ntawd Tshua Nplaim txawm teb ntua hais tias, Au, kuv lub npe hu ua Tshua Nplaim no. Kuv lub tsev nyob rau puag tom ntug zos tod xwb, peb nyob rau hauv lub zos no xwb os. Ua li koj lub npe hu ua Nuj Qeeg los? Koj ces txawm yog lawv tus nraug Sim Nab uas muaj suab nrov npe ntag puas yog? Nuj Qeeg txawm luag luag ces nws txawm teb rau Tshua Nplaim hais tias, Kuj tsis npaum li koj hais thiab. Kuv kuj tsis txawj qeej luaj twg thiab, tsuas yog hais tias lam tau lam tshuab ua dog ua dig thiab xwb os. Thaum ntawd Tshua Nplaim txawm teb hais tias, Koj yeej tshuab qeej tau kho siab heev li, thiab koj tawg qeej tau zoo saib tshaj plaws. Koj sim xav seb mas hnub no peb cov ntxhais hluas hauv zos no tuaj saib koj tawg qeej ib hnub twb tsis mus qhov twg li hos. Koj hais tias tsam no lawv twb tshaib tshaib plab lawv twb mus noj mov tag lawm los kuv tseem nyob qhov no ntsia ntsoov koj thiab. Ua rau nkawd ob leeg sib tham mas kub siab thiab muaj siab heev li. Txij ntua li thaum ntawd los mus, ces Tshua Nplaim thiab Nuj Qeeg nkawd txawm cia li pib muaj txoj kev hlub, pib muaj txoj kev sib swm ua nkauj ua nraug lawm lauj. Yog li no nkawd ob leeg twb sib tham swm swm. Tshua Nplaim twb zoo zoo siab thiab suav caij suav nyoog tos kom txog hnub uas tau mus nrog Nuj Qeeg nyob ua nws tus poj niam lawm xwb. Txawm muaj ib zaug ntawd Nuj Qeeg nws nqa nws rab qeej thiab ces nws txawm tau tuaj tham Tshua Nplaim nyob rau puag tom lawv lub zos. Tshua Nplaim thiaj li nug rau Nuj Qeeg hais tias yuav yog hnub twg es Nuj Qeeg mam li tuaj coj Tshua Nplaim mus nrog nws nyob ua nws tus poj niam no. Ces Nuj Qeeg txawm teb rau Tshua Nplaim hais tias, Koj ua siab ntev tos na, vim kuv tseem yuav mus tshuab qeej rau lawv ib tug ntxhais mus ua nyab thiab, mas tej zaum yuav yog lub hli tom ntej no kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob es koj ua siab ntev tos kuv. Tshuaj Nplaim kuj zoo zoo siab ces nws txawm teb rau Nuj Qeeg hais tias, Ua li ntawd los mas Nuj Qeeg, es koj tsis txhob dag kuv na, kuv nyob tos koj xwb. Hmo ntawd nkawd ob leeg twb nyob nyob ib hmos yuav kaj ntug, ces Nuj Qeeg thiaj li muab hauv kev rov qab los mus tsev lawm. Txhua txhua txoj hauv kev uas muaj Nuj Qeeg mus ces yeej hnov nws rab qeej nrov kho siab zim xwb. Lub caij lub nyoog sij hawm thaum Nuj Qeeg rov qab los txog tsev, tau li peb hnub tom qab, ces Nuj Qeeg thiaj li tau sawv kev mus tshuab qeej rau lawv ib tug ntxhais sawv kev mus ua nyab nyob rau lwm lub zos tshiab lawm thiab. Lub caij lub nyoog sij hawm thaum Nuj Qeeg mus tshuab qeej txog rau ntawm lub zos ntawd, ces kuj txawm muaj ib tug ntxhais nws lub npe hu ua Paj Kub no. Paj Kub kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab, tab sis mas Nuj Qeeg ho tsis nyiam npaum li nyiam Tshuaj Nplaim xwb. Thaum Paj Kub tuaj pom, ua ciav Nuj Qeeg yog ib tug uas txawj zoo nraug tiag tiag li. Nyob rau hnub ntawd ces Paj Kub yeej nqa phuam tuaj so Nuj Qeeg fwm ib hnub tsaus ntuj li ntag. Paj Kub los nws yeej yog ib tug uas zoo zoo nkauj zoo lus tshaj plaws. Thaum tsaus ntuj lawm ces Paj Kub txawm hais rau Nuj Qeeg hais tias, Ab Nuj Qeeg, yog hais tias koj tsis xav li cas no, ces koj ho nrog kuv mus rau puag nram peb tsev es mus saib peb li ib hmos thiab los mas yog. Nuj Qeeg kuj xav hais tias, Ab, kav liam puam chawj tsis txhob mus. Nuj Qeeg txawm hais rau Paj Kub hais tias, Tsis ua li cas tus muam Paj Kub, yog hais tias wb yuav nyob no los wb nyob rau puag pem lawv tsev no xwb, vim hais tias kuv tseem tshuav qav tshuav num tseem yuav tau leg tau ua thiab. Paj Kub txawm hais tias, Tam sim no los koj tej qav tej num koj tej hauj lwm koj twb ua tiav tag lawm, ces cia koj ho nrog kuv es mus saib peb tsev thiab los mas los. Yeej paub hais tias nej yeej tsis nyiam peb, tsuas yog wb ua phooj ua ywg sib paub xwb. Lwm zaus koj ho tuaj mus dhau peb zej peb zos los koj ho los mus saib kuv thiab, es txawm hais tias koj thiab kuv wb yog phooj ywg xwb. Thaum Paj Kub hais tag li ntawd mus rau Nuj Qeeg ces Nuj Qeeg thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd koj los tau kawg los mas, cia mus kom pom nej tsev thiab. Ces lub sij hawm ntawd Paj Kub thiaj li tau coj Nuj Qeeg nkawd los txog rau puag nram Paj Kub lawv tsev. Lub sij hawm ntawd ces Paj Kub txawm los mus tsau mov rau nkawd noj tag ces nkawd txawm zaum nyob rau puag tom lub ntug cub. Nkawd txawm los mus nte taws sib sib tham tib pliag zoj ntawd yeej tseem ntxov ntxov, nyuam qhuav yog li 7 moos mus rau 8 moos ntawd xwb. Paj Kub twb xav tau lub tswv yim lawm ces Paj Kub txawm txav zog los mus qawm liag mos ntho Nuj Qeeg ces ua rau nkawd ob leeg cia li ntog vij voog pw nthi rau hauv av. Thaum ntawd Paj Kub ces qawm Nuj Qeeg ruj li ruaj xwb yeej tsis tso li. Paj Kub thiaj li qw tag ntho hais tias, Niam thiab txiv, neb cia li sawv los tam sim no, neb sim saib seb ua li cas Nuj Qeeg lam ua saib tsis taus kuv li no lawm os. Thaum ntawd Paj Kub niam thiab txiv thiaj li tawm plaws hauv txaj tuaj los mus saib zoj no, ua cas pom Paj Kub thiab Nuj Qeeg nkawd mas da av los av tag sim mos cuaj tsi nyob rau hauv av. Nkawd thiaj li txawm nthe tawg ntho hais tias, Me tub thiab me ntxhais, yog ua li cas neb yuav ua saib tsis taus peb tej dab tej qhua kiag li? Tam sim no mas me tub na, koj ua saib tsis taus wb tus ntxhais li no lawm mas, koj cia li coj wb tus me ntxhais mus yuav xwb xwb li ntag na. Vim hais tias koj cia li ua li no rau wb tus me ntxhais hauv vaj hauv tsev li no, mas txhaum dab txhaum qhua lawm, koj tsis yuav mas yeej tsis tag li ntag. Nraug Yaj Suab saib zoj, ua cas es Paj Kub lam ua li no rau Nraug Yaj Suab lawm lauj? Nraug Yaj Suab thiaj li txawm hais kiag hais tias, Yawm txiv thiab niam tais thov txim, kuv yeej tsis tau tab meeg yuav ua li no rau neb tus ntxhais kiag li. Tab sis twb yog neb tus ntxhais txhob txwm los mus mos kuv xwb, nws dag neb lawm xwb os. Thaum ntawd nkawd yeej tsis quav ntsej li ntag, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau. Wb twb pom ntsoov ntawm wb ob lub qhov muag lawm, koj tsis txhob dag wb li ko, koj cia li coj wb tus ntxhais mus tam sim no. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces Nuj Qeeg ib ce ces tshee laim dai. Nuj Qeeg txawm tig mus hais rau Paj Kub hais tias, Paj Kub, koj twb hais tias koj thiab kuv wb yog phooj ywg xwb, xav tsis txog hais tias ua cas koj tseem muaj pluaj siab ua li no thiab. Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv tsis kam yuav koj na, vim hais tias kuv twb muaj ib tug uas kuv hlub hlub kuv nyiam nyiam lawm. Kuv twb muaj ib tug swm swm zoo zoo lawm, kuv tsis kam yuav koj. Thov koj thiab Paj Kub, thov koj hais koj niam thiab koj txiv. Paj Kub ces yeej tsis teb li, Paj Kub tsuas hais rau Nuj Qeeg hais tias, Tsis tau, tam sim no wb ua li no mas wb ua txhaum rau dab qhuas lawm, ces koj yuav tsum tau coj kuv mus yuav xwb xwb mas thiaj li tag. Yog tsis li ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv yeej yuav tsum ua plaub ua ntug rau koj xwb xwb li. Thaum no Nuj Qeeg ua zaj twg los tsis tau li lawm, ces Nuj Qeeg thiaj li txawm tig hlo los mus txog caug ntua thov. Nuj Qeeg thiaj li tau thov thiab hais rau Paj Kub niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, thov neb thiab lauj. Kuv paub hais tias kuv txhaum lawm, tab sis cia kuv mam li ntxuav nej mam li kho nej es thov nej tso kuv mus. Kuv tsis kam yuav nej tus ntxhais vim hais tias kuv twb muaj hluas nkauj zoo lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Kub txawm teb ntua thiab hais kiag rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, neb cia li tsum kiag na. Neb tsis txhob yuav li nws hais kiag li. Yog hais tias kuv tsis tau Nuj Qeeg, ces kuv yeej yuav tsum tuag xwb xwb li. Yog hais tias kuv tuag los yuav tsum kom Nuj Qeeg coj kuv mus pam xwb xwb li, vim hais tias lub sij hawm tam sim no Nuj Qeeg twb tau ua saib tsis taus kuv lawm. Thaum ntawd Nuj Qeeg kawg lub tswv yim, vim hais li cas los yeej tsis yeej li, vim tam sim no luag pom hais tias yus sib mos nyob rau hauv luag tsev, ces ua txhaum kev cai dab qhuas lawm, vim peb Hmoob no mas peb yeej thwm txoj kev cai dab qhuas loj heev li. Ces lub sij hawm ntawd lauj, Nuj Qeeg tu tu siab xwb, nws thiaj li lam ua ib siab coj Paj Kub los mus yuav lawm. Tab sis thaum Nuj Qeeg coj coj Paj Kub los yuav txog tsev ntawd, Nuj Qeeg txawm hais rau Paj Kub hais tias, Paj Kub, kuv xav tsis txog hais tias ua cas koj yuav muaj pluaj siab lim hiam ua tau li koj rau kuv thiab. Koj puas xav hais tias tsam ib ntsis kuv yuav tau koj es kuv tsis hlub koj no ne? Paj Kub txawm teb rau Nuj Qeeg hais tias, Tsis ua li cas, tsuas yog hais tias kuv tau yog koj tus poj niam ib zaug xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Txawm koj tsis hlub kuv los kuv mam li hlub koj xwb yeej tau lawm. Nuj Qeeg thiaj li lam ua ib siab coj Paj Kub los txog tsev. Nuj Qeeg los mus khob khob qhov rooj, Nuj Qeeg niam thiab txiv thiaj li mam tawm los txog no ua ciav txawm pom Nuj Qeeg coj ib tug hluas nkauj los txog rau ntawd thiab. Thaum ntawd Nuj Qeeg niam thiab txiv thiaj li tau hais rau Nuj Qeeg hais tias, Me tub Nuj Qeeg, ua cas twb hais tias koj mus tshuab qeej rau lawv mus ua nyab xwb no ua cas koj tseem coj ib tug ntxhais los txog ntawm ko thiab no me tub? Nuj Qeeg txawm teb rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, zaum no kuv ces txhaum plaub lawm. Tsis txhob hais dab tsi ntau li os niam thiab txiv, cia li mus txhom qaib los lwm qaib lawm xwb. Thaum ntawd Nuj Qeeg niam thiab txiv nkawd kuj zoo siab hais tias zaum no tau nyab lawm thiab xwb no. Nkawd ob leeg thiaj li khiav sis mus txhom kiag tau tib tug lau qaib liab ploog ncaj qha los mus txog ntua, thiaj li txawm muab Nuj Qeeg thiab Paj Kub nkawd lwm qaib tsuag tsuag tag nrho los ua niam txiv, coj nkawd nkag los mus nyob rau hauv tsev lawm. Nyob li ntawm Nuj Qeeg nws yog ib tug tub txawj tub ntse, yog ib tug tub tij lim paub tab. Txawm Nuj Qeeg yuav tu tu siab chim chim siab mob mob siab los, Nuj Qeeg yeej tsis lam yuav ua rau kom nws lub koob lub npe puas, tsis ua kom nws niam thiab nws txiv poob ntsej muag li. Txawm Nuj Qeeg yuav nco tshua nplaim npaum li cas los hnub no Nuj Qeeg nws twb muaj poj muaj sev lawm. Nuj Qeeg nws thiaj li lam ua siab los mus hlub Paj Kub. Txawm hais tias Nuj Qeeg lub siab lub ntsws Nuj Qeeg tsis nyiam Paj Kub los, Nuj Qeeg lam ua tiag ua, ua cas lwj sib ib mus lawm xwb. Nuj Qeeg nws yeej hais lus zoo rau Paj Kub, nws yeej tsis cem tsis ntaus Paj Kub. Txhua txhua lub sij hawm thaum Paj Kub nrog Nuj Qeeg nyob, pom tau hais tias Paj Kub zoo siab heev. Nuj Qeeg tau Paj Kub los Paj Kub kuj yog ib tug ntxhais nquag nquag, yog ib tug ntxhais tij lim thiab paub tiam qhua tshaj plaws. Qhov no cia li ua rau Nuj Qeeg ua ib siab nrog Paj Kub nyob tau lawm. Nyob li ntawm Tshua Nplaim os, ua cas Tshua Nplaim nyob tod tos ib hnub dhau mus lawm zuj zus twb txog caij txog nyoog los tsis pom Nuj Qeeg tuaj ntsib Tshua Nplaim li uas nws tej lus cog tseg thiab tej lus hais li lawm. Thaum ntawd ua rau Tshua Nplaim ces nws yeej noj tsis qab pw tsis tsaug, niaj hnub tawm tuaj nyob rau puag tom lub rooj loog ntsia ntsoov rau xub kev xwb los yeej tsis pom Nuj Qeeg tuaj li. Mloog ntsoov seb ua li puas hnov Nuj Qeeg lub suab qeej nrov qhov twg tuaj, los ua cas ntsiag twb to yeej tsis hnov li. Thaum ntawd Tshua Nplaim tos tos twb dhau lub caij lub nyoog uas nkawd teem tseg lawm. Tshua Nplaim mob siab thiab txhawj heev li, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau Nuj Qeeg lawm tiag. Ua li cas twb dhau lub caij lub nyoog uas Nuj Qeeg tau hais rau kuv lawm, ho tsis pom Nuj Qeeg tuaj ntsib tuaj cuag kuv li, tsis pom Nuj Qeeg tuaj coj kuv mus nrog nws nyob li es yog ua li cas lawm? Lub sij hawm ntawd Tshua Nplaim kuj txaj txaj muag tab sis vim hais tias nws nco Nuj Qeeg dhau qhov nco li lawm. Nyob rau hauv Tshua Nplaim lawv lub zos, ces Nuj Qeeg kuj txawm muaj ib tug phauj nyob rau hauv thiab. Yog li no Tshua Nplaim thiaj li muab hauv kev tuaj ntsib Nuj Qeeg tus phauj tuaj nug hais tias, Ob phauj, thov txim os, kuv tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv xav tuaj nug koj hais tias ua li koj puas paub thiab puas hnov xov txog ntawm Nuj Qeeg li, es tau ob peb hnub los no Nuj Qeeg ua dab tsi lawm xwb os? Nuj Qeeg tus phauj thiaj li saib no, ua ciav Tshua Nplaim tuaj txog rau ntawd ces nws thiaj li txawm hu hais tias, Me ntxhais Tshua Nplaim, koj tuaj sav? Es me ntxhais Tshua Nplaim, koj tsis paub los? Peb tus me tub Nuj Qeeg ces nws twb yuav poj niam los. Thaum hnov dheev lo lus no poob nroog xwb, hnov mob ib teg nrov nreeg nrawm hauv Tshua Nplaim lub siab tuaj, ua rau Tshua Nplaim cia li ntog pes coog ua pa hlob pa yau. Yog li no Nuj Qeeg lawv tus phauj thiaj li los mus muab Tshua Nplaim tuav kiag, Me ntxhais, ua li cas rau koj lawm? Tswj koj lub siab tus tus nawb mog me ntxhais. Thaum ntawd thiaj li txawm tau coj Tshua Nplaim coj los mus zaum rau ntawm ib lub tog nyob rau ntawm qab tsib taug. Tshua Nplaim txawm hais tias, Phauj, koj nrog kuv xwb pob, yeej tsis tseeb kiag li. Es yog li no Nuj Qeeg ho mus yuav leej twg lawm thiab? Tus phauj thiaj li mam qhia mus rau Tshua Nplaim hais tias, Tiag tiag li os me ntxhais, twb yog lub sij hawm ntawd me tub Nuj Qeeg nws mus tshuab qeej rau lawv ib tug ntxhais mus ua nyab, tab sis vim muaj ib tug ntxhais nws lub npe hu ua Paj Kub no, mas nws nyiam nyiam peb tus tub Nuj Qeeg kawg nkaus li. Ces nws txawm cia li ntxias peb tus tub Nuj Qeeg mus rau nram tsev, nws cia li muab peb tus tub Nuj Qeeg mos, ces nws cia li hu nws niam thiab nws txiv sawv los ces nws niam nws txiv txawm cia li muab nws txhom yuav lawm xwb. Mas yog li no peb tus tub thiaj li tau poj niam yuav lawm me ntxhais, kav liam puas chawj, peb tus tub muaj poj niam lawm ces txhob nco txog nws lawm. Es tej tub hluas tom tej nram tej tseem tshuav coob tshuav ntau, mam li nrhiav dua lawm xwb mog me ntxhais, tsis txhob quaj tsis txhob tu siab. Thaum tus phauj qhia tag li ntawd mus rau Tshuas Nplaim mas ua rau Tshuas Nplaim tu tu siab nws quaj quaj. Tshuas Nplaim txawm teb rau tus phauj hais tias, Tsis ua li cas los mas phauj, tej zaum ntshe yeej yog tim txoj moo es wb thiaj li zoo li no lawm. Es kuv rov qab mus tsev lawm os phauj, tuaj cuav zos peb thiab. Tus phauj txawm teb hais tias, Nyob ib pliag mam mus mas me ntxhais. Aw, mus lawm os phauj, ces li ntawd ces mus koj ho tuaj nawb mog me ntxhais, es tsis txhob tu tu siab lawm. Ua li ntawd phauj. Thaum ntawd ces Tshuas Nplaim txawm los mus rau pem nws tsev. Thaum Tshuas Nplaim los txog tsev os, nws tu tu siab quaj quaj. Nws thiaj li txawm seev hais tias, Nuj Qeeb os Nuj Qeeb, ua cas koj yuav siab dub siab phem ua luaj rau kuv? Koj twb teem caij teem nyoog rau kuv tag ua cas koj tsis tuaj yuav kuv, es koj tseem mus yuav lwm tus lawm thiab? Koj puas paub hais tias ua rau kuv mob siab npaum li cas? Txawm nyob muaj ib hnub ces Tshuas Nplaim thiaj li txawm yaum tau nws ib tug viv ncaus uas yog nws ib tug niam hluas. Ua Tshuas Nplaim khub ces nkawd txawm muab hauv kev tuaj mus rau puag tom Nuj Qeeb lawv lub zos. Nkawd tuaj txog rau puag tom Nuj Qeeb lawv lub zos tuaj mus xauj ces ua ciav nkawd txawm pom nyob rau puag tom Nuj Qeeb lawv lub tsev. Nuj Qeeb txawm nrog nws tus poj niam uas yog Paj Kub nyob khaws ntxhib txhuv ntawm qab tsib taug. Nkawd ob leeg mas hais lus luag ntxhi xwb. Thaum Tshuas Nplaim tuaj pom tag li ntawd mas ua rau Tshuas Nplaim quaj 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 nws tu siab heev li. Tshuas Nplaim tus viv ncaus hais rau Tshuas Nplaim hais tias, Niam laus, koj tsis txhob quaj lawm. Koj quaj quaj li no tsam ib ntsis koj muaj mob thiab koj mus tsis tau lawm lauj. Qhov uas Tshuas Nplaim yaum nws tus viv ncaus tuaj mus rau puag tom tub Nuj Qeeb lawv lub zos zaum no, mas twb yog tias Tshuas Nplaim hnov ntawm nws lub pob ntseg xwb ces nws yeej ntseeg tsis tag li. Nws ntseeg ib txhia los tseem tshuav ib txhia uas tsis ntseeg thiab. Yog li no nws thiaj li txhob txwm yaum nws tus viv ncaus es muab hauv kev tuaj kom pom kiag ntawm qhov muag, es thiaj li mam ntseeg thiab siab thiaj li mam nqig no. Thaum tuaj txog tuaj pom ces ua ciav txawm muaj tseeb li ntawd lawm tiag lauj. Zaum no mas ua rau Tshuas Nplaim nws tu siab thiab chim siab mob siab tiag tiag li. Tshuas Nplaim thiaj li txawm hais rau nws tus viv ncaus hais tias, Kav liam puas chawj, hnub no lawv twb tau lawv ib tug uas lawv hlub hlub, lawv muab txoj kev sov siab lawm. Mus wb rov qab mus tsev lawm xwb, wb tsis txhob nyob rau ntawm no ntau. Tsam ib ntsis ces wb ho yuav ua rau lawv muaj teeb meem thiab, mus wb kav tsij mus niam hluas. Thaum ntawd Paj Tshuas Nplaim thiab nws tus niam hluas nkawd thiaj li muab hauv kev rov qab los mus tsev lawm. Thaum Tshuas Nplaim nkawd rov qab los mus txog tsev ces Tshuas Nplaim nws niaj hnub quaj xwb, niaj hnub pw rau saum txaj twb tsis sawv, mov los twb tsis noj, dej los twb tsis haus, niaj hnub quaj niaj hnub seev, ua rau Tshuas Nplaim txawm cia li los mus mob lawm lauj. Thaum no Tshuas Nplaim nws twb mob mob, lawv twb ua ua neeb ua ua yaig kho los tsis zoo. Mob dab mob ntxoog ces ua neeb ua yaig kho ces zoo, tiam sis qhov uas lawv kho tsis zoo thiab kho tsis tau Tshuas Nplaim no, ces twb yog Tshuas Nplaim mob kev hlub lawm ntag. Lub sij hawm thaum Tshuas Nplaim mob mob nws nkees nyav nyav heev li ntawd lawm, ces Tshuas Nplaim thiaj li txawm hais rau Tshuas Nplaim niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv na, hais li no rau neb, kuv mob mob li no, yog hais tias ib hnub twg es kuv ib pas nqus tsis tuaj lawm, ces neb yuav tsum tso neeg mus thov thiab mus coj kom tau Nuj Qeej tuaj tshuab qeej kom tau rau kuv xwb xwb li no mas kuv thiaj li mam kam mus na. Ho yog hais tias neb mus coj tsis tau Nuj Qeej tuaj tshuab qeej rau kuv, ces kuv yeej tsis kam tawm hauv lub tsev no mus kiag li na niam thiab txiv. Thaum no Tshuas Nplaim niam thiab txiv thiaj li txawm hais rau Tshuas Nplaim hais tias, Me ntxhais ruam qaug, koj yuav hais dab tsi li koj? Wb ua niam ua txiv tseem nyob rau ntawm no, wb yuav tsis pub kom koj ua li cas li os, wb yuav tsum pab kom tau koj xwb mog me ntxhais, koj yuav tsum zoo xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Tseem yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.